一转眼5月底了，我们这里安省还在 lockdown 中，有可能6月2号开放，当然也是逐步的开放。星期天早上起来到树林子里走一走。Spain, they got it nice. People who live in old European countries have it nice. Some flowers here and try to dry them. 上个月这里还是光秃秃的，现在草已经挺高，野花都开了。Well, I won't take too many. Maybe I'll just take like 2. Now this is very pretty. Yes. Feels like I'm Snow White. Got some of these white ones here. 世界上本没有路，走的人多了也变成了路。用在这里挺合适的哈。鸟语花香之间，时间过得特别快，不知不觉的走了1个小时，消耗了很多卡路里吧。中午我们打算找个地方去吃东西，当然不能去餐馆，因为都不开，所以我们去一个 food truck 的地方，跟我们一起来看看。如果你 Google 一下的话，就查 Street Eats， 你就可以看到 food truck 在哪里。大约有4个 location， 比如说 Vaughan， 还有呢就是 Scarborough Town Center。那 Scarborough Town Center 离我们最近，所以我们就来了这里。在网上你可以查到它开放的时间，比如说周末呢就是中午12点才开。既然餐馆不能开，这些 food truck 集中在一起，变成了一个临时的露天大排档，也挺好的。大家不用担心社交距离，戴着口罩也不用传染病毒，选择也还是挺多的，一个很好的做餐饮的主意啊。So which one do we like? 一圈我们决定选择这个埃及的路边餐，埃及三明治。Yeah? It must look like salmon. Yeah. Oh, that's good then. What do you want? Grilled beef sausage? Sure. Fried falafel? 看的人不少，选择是挺多的，说不定大家有选择困难症。What else? Huh? Oh, it looks really nice. Yeah, so cute. Yeah, okay. All right. Okay. We can start to eat. Which one is yours? Oh, this is mine. Small. This is yours, I think. Oh, okay. I think it's so then you can go keep ordering more, right? Because Yeah, if you get like yeah. full food, then you're not gonna order anything else. I think this is mine. Oh yeah, that looks like sausage, so. Good? Yeah. Oh. 广告牌上还在不断地提醒大家保持6尺社交距离。我们来看看每一辆车上都有什么特色食品吧。这个 KFC 不是肯德基，是韩国炸鸡，而且他家生意挺好的，排的队最长了。
because they have a lot of stuff on it. Yeah. What is this? Flying pork? 除了韩国摊之外，另一个排队比较长的摊位就是越南餐。今天16度，不算太热，所以还可以接受戴着口罩。看那哥俩买完东西之后，坐在地上直接准备开吃了。我们终于快排到了。Okay.从去年到今年，全世界的餐饮业都非常的艰难。希望这些老板能够在这里赚一点，补偿一点损失吧。这里还有甜点，也就是说，你吃完了正餐，在离开之前，再来一点 dessert， 想得很周到哦。管理部门还是控制流量，所以我们出来的时候，外面已经排了长长的一队。大家有兴趣也可以去试一试哦，比如下个周末。